Kardom, pini neli lam thanbang Phili Jerso Timungpi, pini birta angton pen arju-ik tha. BJP arat chari aphan choton dordepin pen Parok Jangphong chojor chot pen methang atovar menangji pura Thekong Terang arong arat atum pen tangka chirungsi JCB pen tovar kacheselam pon. Paipai niphai tarik 9, 2023 arni 26 number Duarbagori MAC constituency angkang Deithor police station keparlo Thekong Terang arong arat atum don 15 hemtun arat pen tovar kacheselam asai kacheklem pon. Lasonsi lakhai 26 Duarbagori constituency MAC mate EM Richard Tokbi a-constituency along Thekong Terang arong arat atum pen Parok Jangphong kachotiki kachojor pen edon pen tangka 3,000 edon ahemtun atum don 15 arong arat atum methang kedam kevang keso ke-en-e school college pen chenglok hithi kulat kedun akesung ajok methang charjapsi sorkar aphan aning kachethe kavedet ajok rong arat jasemet tovar donangji pusi JCB aphan tangka chirung pon pen tovar kacheselam ponthu. Athe rong arat atum pen pherangke angno nangkachethan non ateng ke ASDC arat chari lapen Congress asorkar ahut ke kerap masapvet seta nangrap chethek pon longlo bonta non parivartan mate BJP arat chari asorkar ke aphong aphong lo, lo kachupidam. Tovar abang nangselam pipon vek tha pusi hadak kedovek arat atum pen kerap setame batai batai lo labangso tovar aputhak application setame EM arideng rong atum pen lo kachupidam. Pini an ke rong arat pen labangso tovar kacheselam pon nangkoklo puta hadak arat pen chethan ponlo. Lasi local MAC mate EM Richard Tokbi aphan ke ADF pen kethur cheng ahut ta nelitum Thekong Terang arong atum ke alangliphansi cherap chetodunlo. Lasi nelitum labangso tovar cheselamdetlo kilometer 3 an ke pusitame puthot nangkacherapdun thuji aphansi choningri pen tovar cholang puta hadak arat pen nangchethan. Tha nang athai do pusi alangliphan ta isi kechonghong nangji ta, ining ta chepaningding ta kenangji. Puvoiphit setame non abang ke un-elo pusi. Nangli ning kipung iklo. Neli ning kipungsi nelitum ke ekdom la hanthor thethe kachojor. Nelitum ta ethe sika hini pen hajira kedun kedunsi kanghor kanghor pensi nelitum poisa chopangrumsi, labangso pini tovar abang ke kacheselam ke bonailo. Lasi alangli sir nelitum aphan ako aning rengnosi nangpi tahai, nangpi lata tahai, ning kethe do. Non mat longlelang. Non mat longlelang, pini mat longlelang pu alam chot. Sorsa ret ta thai ve, kalang, kalang, alangli ta nangpiji tahai. Neli men Sita Engtipi. Itum chiningri ke lalo la tovar abang le mesen asonte, nangpamepisen asonte school ketun hai ta thang dikdar ave. Ave det. Neli men Bochika Terangpi. Pining ko-an lo? Pining BA third sem. Kalang. So tovar keduk kesung abang ke nelitum thetan binong. Athe labangso tovar abang, government lapen council pen aling government le vang non, aling asorkar le vang non seta, sorkar ahin pen ke kerap ke homanji pusi neli matha. Lasi kedamtang ateng pulote neli mathalo, halaso heloving alam lo. ASDC asorkar ahut ta footpath kechengsi nangpilo. Hala abang ke iri pen kehut ko-an ma arlong ta phurun-e. Hala ta nangraplo labang ke, atovar masi prai laplo. Lapen adunthu abang ke, kerap atum aphan abang ke neli amen kepangbono dak apotsi, Congress asorkar along kevang kechengsi, halaso ahut block a-chairman pu Mohen Engti, non abang avelo. Alangli kedo-un ahut tame iri pen keklem ko-an ma labangso atovar aphan abang ke alangli nangraplo. Lapen la chunche atovar masi non ilitum theklong ko-an ne arlong ko-an ne kephur nangji kechun un-e keduk do. Lapen ako un-e sodak an ako Congress sorkar le thot halaso ahut ke, block a-chairman EM, heri Mohen Engti alangli ke EM, MAC ta man roklo. Lasi pini arni seta ta chun un-e. Atovar masi ajak ke tinglan 2 kilometer ne ke nangkok, atovar ta krongni do. 3 kilometer do, atovar krongni do. Inglong arlok apotsi arlok si pangkaidet amatsi nelitum rong pen ta isi pangkai dokok. Arlok pen ako angtan ata dokok amatsi pasan chomda. Hala aphan ta nelitum kamatha ajoine si EM sir aphan ta kechong choningri dam ke batai batai nelitum chingki nangkok. Non nelitum lapu methang methang kechirung ajakong pen klemlo. Lata chun un-e. Anke hala puta nelitum pachun nangji. Rong aphan ke non nelitum chirunglo. Nelitum chirung pen keklem ta. Anke EM along pen nangtum, kerap alongsi nangtum keklemlo puta matha tahai lo. Bonta Kali nelitum EM along pen, EM sir along pen nelitum akerap avepin si nelitum methang ajakong pensi non keklem lang. Nelitum EM sir along kachiningri dam abangke neli dunde aphrang neli along pen nang-arjupon kedam abatai tin ta nang-arjupon. Lasi nangkachak dan abatai abangke mesen. Mesen. Nangpiji pu abangke akha. Tam. Bang pu dim bole akha, marim bole bhoi, Okhomia asar lamthe do. Oh, setame nang puta nangpiji pu ke akha dokok apotsi kejutsi abangke neli ta dunplu do. Dunplu si ahok nanghang. Lasi arlo ta nanghanglo. Lasi EM sir nangpulo, non nithom kenanghong tha. Pusi halaso neli kedunplu ta nangpudunlo. Te labangso nithom par-etlo ma, par hopta ta kaparlo. Nithom kali hopta, hopta ta par, hini ta par-etlo. Hopta hini ta par-etlo. Amatsi kalilo lake upai lo itum methang methang pen le rong kadokave keduk kesung chinidet apotsi itum do-an choche sele ta chirung ra klem pangcheng nang pusi nelitum pini pen pangcheng tu. Deihori pen Amos Ingti, NE Hills Today.